Chinga bisongni aganchakgipana jekon da·alo chinga an·chingni council-ni jerangan EC member-rang, Deputy CM, CEM, bisongko chinga golpoachim, golpoa baksana bisongni okame chingko, bisongni chamber-o okame golpoani gita okamgen, na·simang baksa golpogen, NGO-rang baksa golpogen ingipa badita salna kingking bisong ra·a, somai ra·a. Ua somai ra·gipaona bisong maisal okamgen agana man·ja, basako to ka·gen, jinma baksa, chingni mol·molani chingni request-de uan. Ua somai sokahaode, bisong je somaionan okamgen chinga uno re·bagen, uno bisong maiko decision ra·a. Ua somaio chinga bisongni chanchirimanio mai mairang dakgipa chanchianirangko chanchigen. Uano chanchianirang ra·chakna man·gijan songmande, chinga council-ko automatically chinga strike-kode ka·gen, aro sit-in demonstration-ko chinga totally jagimikrangnaba ka·anggen. Permission-ade chinga on·a, lekka on·a, aro receive-koba ka·a, receive ka·a baksana bisongni seal su·engiparangba donga, an·ching administration maibarangniba jeran seal-rang dongachim uarangba donga. Ue beben chinga permission-ko chingna on·amo on·atjama chingade pangnan je somaioba receive ka·ani ja·man respond ka·aode chingade lekkarangko basakobade sokatja. Beben da·o council-ni giminba chingna an·chingni GDC-ni bidingoba mija anga batanggimin salrango, batanggimin jarangon demand charter-rangkoba on·achim. Demand charter ong·jok an·chingni A·chik a·song gimikni namgnina dabigimin kamrangan ong·jok finance roll, service roll aro separate electoral ia ge·gni bidingo aro jerangan illegal ong·e A·chik a·songo land and revenue-ni bidingo jerangan illegal ong·e songdongenga gipin jatrang. Iarangni bidingoba hardly on·aha. Indiba bisongni response ka·ani bidingo anga bisongna phone-rangkoba ka·achim, golpona. Office-onaba chinga baitaba chanang re·baan indiba dongja grongna man·ja beben. Indiba lekkako bisongni chingna response ka·gipa lekkarangde mijal walni 9:38-rangosa chingna sokanga, uni gimin late ong·aha maina press ka·man·jok. Iarangsan indakesa da·alo chinga picketing-ko, council picketing-ko dakachim. 14 tarikna doneming. Beben da·alo bisong chingko concern ka·a baksana office-ona okame EC baksa, GDC-ni EC baksa to ka·na gita okamaha. Beben bisong namgipa resolution-rangko ra·a, chanchia. Beben haida bisong ua an·tangtangni agangimin gita golpogen, agangrikgen ingipa kattarangko an·tangtang niamarangko jekon uiatachim beben nama. Indiba council baksa skango EC gital asongahengon na·simang baksa, NGOs-rang baksa, apsan gimikkon okame chanchigen ingipako chanchianikoba dakjani bidingosa chingade da·alo chanchitaichina ingipako remind ka·a baksana picketing-rangko ong·ata. Indiba beben salary-rangni bidingoba chinga golpoa, salary-rangni bidingoba on·enga. Indita janiko on·aha inesa agana. On·engama, on·jengama chinga iani giminde name talna man·jajok. Indiba employee-rangko chinga okame sing·gen aro sandigen. Bisongba mai salo okamgen chingko, mai salona ching baksa somaiko ra·gen, an·chingni Garo Hills gimikni NGO-rangkoba okamgen chinga, golpogen da·al attam bakso, attamni bako. Unigimin bisong ia somairangko jerangan salary-rangni bidingo neng·nikenga aro an·chingni council-ni bidingo niamgri council-ko chalaiani, sorkarian niamgri an·tangan niamko doneba niamgri council-ko chalaianiara mamung saloba rae dongja. Unigimin iarangni bidingode chanchina nangchongmotgen ta·raken. Unigimin ia niamkode, ia niamrangko ra·gatna gitade bisong to ka·na nangaigen.